Прадстаўніцтва рэспубліканскага праекта «Карта госця» ў Брэсце стала пятым у нашай краіне. Праект рэалізуецца прадпрыемствам «Мінгардаведка» пры садзейнічанні аблвыканкаму, Міністэрства культуры і Міністэрства спорту і турызму ў межах дзяржпраграмы. Каждый из объектов, который включен в этот проект, он дает владельцу карты какие-то скидки или бонусы. То есть это экономически выгодно. Плюс это, конечно, прежде всего информационный ресурс, ознакомившись с которым, можно самостоятельно спланировать свое путешествие по нашей республике. Зараз у маршрут турыстычнага прадукта уключана звыш 750 аб'ектаў. Гэта музеі, аграсядзібы, магазіны і кафе. Падлічана, што за 2 гады існавання праекта сістэмай скарысталіся звыш 2000 турыстаў. У Брэсцкай вобласці ў карту госця ўключаны музеі Брэсцкай крэпасці, сядзіба Нямцэвічаў і іншыя музеі рэгіёну. Брестская область в настоящее время включилась, очень активно включилась в этот процесс. Уже порядка чуть менее 100 объектов присоединились к этому проекту. Мы видим достаточно много заявок для включения в этот проект и надеемся на то, что он будет достаточно успешен. Зараз да праекта далучыўся і Брэсцкі тэатр лялек. Для сваіх наведвальнікаў тут гатовы прапанаваць не толькі цікавыя пастаноўкі, але і экскурсію-квест па новым будынку тэатра і Также у нас ожидается очень интересный музей, который мы сейчас постепенно начинаем разрабатывать сам проект и саму концепцию. Эти артефакты будут достойным привлечением туриста в город Брест. У хуткім часе прадстаўніцтва праекта «Карта госця» плануецца адкрыць у Пінску і Баранавічах. Яўгенія Мароз, Аляксандр Варонін, Уладзіслаў Жыбаль, тэлерадыёкампанія «Брэст».